好，各位同學睇下 DSE Physics 2026年嘅第10條啦。A 1 kg trolley with 一個0.5 kg 嘅 block 啦，placed on 一個 horizontal platform 啊，resting on 一個 smooth 嘅 horizontal floor 嘅。The block is then given a sharp push to the right。OK，呢家咧就嗰個 block 咧有個 sharp push to the right。OK，即係拱一拱佢向右手邊啫。At an instant after push, the block and the trolley are moving to the right at 2 meter per second 同埋0.5 meter per second respectively, as observed from the floor。好嘅，喺地下上邊嚟睇啊，睇翻佢哋咧個 block 同埋架 trolley 咧，佢哋就會分別有2 meter per second 同0.5 meter per second 嘅。OK，咁就finally they travel together with the same speed v 啦，翻 v neglect air resistance。咁跟住最後佢就話finally 佢哋就會有一樣嘅 speed 嘅。可能喺呢一個問題裏邊咧，佢描述咗好多樣嘢啦。咁但係其實咧喺前邊嗰一半咧都唔係好關事嘅。佢前邊嗰一半唔係好關事嘅，即係咩咧？係佢個 sharp push to the right 啊，其實代表啲咩啊？其實只係代表佢俾咗一個 initial 嘅 momentum 去俾呢一 set 嘢嘅啫。OK，本身佢擺咗喺度唔喐啊嘛，咁跟住佢俾咗下 sharp push 就俾咗一啲 initial momentum，跟住令到佢哋就會喐啦，咁跟住喐咧，佢哋又會有啲唔同嘅喐法喎，咁而 finally 佢哋係會一齊有個 same speed 嘅。OK，咁所以啦，其實我哋重點咧，只係需要咧集中睇翻佢哋由分別有唔同喐法，跟住最後變咗 finally 佢哋係有 same speed。OK，呢一件事就已經足夠啦。咁而呢一件事代表啲咩呢？就係代表住佢哋會有唔同嘅 momentum，而 finally 佢哋會得到一個相同嘅 momentum。咁即係話係兩件 object 之間有一啲 interaction 啊，最後佢哋會有一個最後一樣嘅 momentum 咁嘅情況。咁所以啦，其實我哋中間考慮嘅乜嘢啊？考慮緊嘅其實就係一啲嘅 momentum 嘅 transfer。係嘛？我哋由本身呢一嚿 block 啊，有個2 meter per second 喐緊，同埋呢一架 trolley 0.5 meter per second 喐緊，即係佢哋本身仲有佢哋唔同嘅 mass 啊，本身佢中間有啲唔同嘅 momentum，咁最後佢 finally 佢哋會係有一日嘅 same speed 咁喐動啦，咁所以佢中間會有一啲 momentum transfer，而 finally 佢哋會有一樣嘅 speed 咁行。OK，咁所以啦，其實我哋考慮緊嘅係一個 conservation 嘅問題。點解去考慮 conservation 啊？咁就係因為我哋兩件 object 之間會有個 momentum transfer，而佢係周圍咧係唔會有任何 net force，係咪？我哋睇翻問題，呢一個係 smooth 嘅 horizontal surface 嚟嘅，smooth 嘅 floor OK，咁就所以啦，其實佢哋兩件 object 咧喺成個嘅互動之間咧，佢哋 keep 住咧都係 net force 0嘅喎，係嘛？只要 keep 住 net force 0，咁我哋兩件 object 一齊考慮嘅時候，即係 as a system 啦。兩件 object 一齊考慮嘅時候，其實佢哋嘅 momentum 咧就唔會變噶咯喎。OK，momentum overall total 嘅 momentum 係唔會變噶咯喎，係嘛？咁所以我哋就可以考慮翻佢哋 overall momentum 唔變啊。OK，佢之間嘅傳送有幾多啊？咁其實我哋就可以用翻 conservation momentum、initial momentum 係幾多，同埋佢哋 final momentum 係幾多去考慮翻啦。好啦，咁所以啦，我哋釐清知道翻，其實佢哋嘅 momentum 呢個係考慮翻佢哋嘅 momentum。咁所以咧，我哋就可以考慮啦。initial momentum，initial momentum 應該係 mu，OK，即係譬如我考慮翻 block 啊，OK，block 嘅 momentum 再加埋架 trolley 嘅 momentum，OK，咁應該等於翻咩啊？就係 block 嘅 momentum 同埋 trolley 嘅 momentum 咯。係啊，咁不過係 initial 嘅 momentum 同埋initial 嘅 trolley momentum 加 block 嘅 momentum 加埋 initial 嘅trolley momentum 加 block 嘅 momentum。OK，final 嘅咁所以嗱呢個就係 initial momentum 係等於翻 final 嘅 momentum。OK，呢個就係 conservation momentum 要識啦。咁跟住我哋做啲簡化啦，咁就係兩嚿 object 最後 finally 佢哋會有 same speed 嘅。咁所以我哋就可以抽翻 common factor 啦，即係個 trolley 同埋個 block，OK 嘅 mass 加埋會有得到相同嘅 v 啦。OK，咁跟住initial 嗰邊咧，initial 嗰邊我哋可以照擺翻照寫一次啊，跟住再擺翻啲
有嘅資料落去啦。好，block 嘅 mass 0.5啦，0.5乘翻佢個嗰個 velocity，OK 係2個 meter per second，跟住再加翻嘅 trolley mass 1 kg 乘翻0.5嘅 ms-1。好，第二邊一樣啦，0.5嘅 mass 嘅 kg 啦，trolley 嘅再加翻block 嘅再加翻 trolley 嘅1 kg。好，咁所以啦，你見到呢個0.5乘2即係1啦，1乘0.5即係0.5啦，即係呢個夾埋1.5嚟嘅。OK， 1.5呢邊咧又係1.5嘅 mass。OK， 所以我哋計到 O 其原來係1個 ms-1。OK， 所以答案就係 boy 啦。你見到其實個計算係好簡單，但係我哋要知道其實我哋可以用乜嘢嘅手段啦，我哋有啲咩嘅方法，有咩技術去解決呢個問題。OK， 咁我核心就係我哋見到有2件 object 啦，有2件 object 啦存在啦。OK， 有2件 object 存在，跟住佢哋之間係因為重疊一齊啊，佢哋係擺埋一齊嘅時候，佢哋可以會有一啲交換。Finally， 佢哋會一樣喐嘅時候。OK， 咁我哋就可以考慮翻，其實佢哋之間當然考慮 energy 或者考慮 momentum 咁但係 energy 嘅角度嚟講，其實佢哋好難去講緊，喂，我有幾多 energy transfer 啊？我哋冇乜即係我要知道 energy transfer，我哋要知道佢中間呢一個 forces 有幾多佢哋之間嘅 friction。咁但係我哋冇乜呢一啲嘅資料啦，同埋我就算講緊 energy transfer，佢哋之間嘅 transfer 其實都會可以有 loss 噶嘛。同埋因為佢之間互相大家係啲 friction 嚟噶嘛。OK， 咁所以我哋除咗考慮 energy 啦，OK， 即係好多同學就好容易咧係考慮咗 energy，但係冇諗到 momentum 嘅。咁我哋係可以嘗試考慮 momentum 啦。我哋將佢當做一個 system 去考慮嘅時候，睇下佢哋係咪 net force 0啊。OK， 咁呢一個就係解決計算唔難嘅，但係我哋要識得用呢個工具去計算啦。